1960s may have seen the first serious steps being taken towards making Formula One a safer, more secure pastime. But by the time Pedro Rodriguez set out to compete in the 1970 Belgian Grand Prix in the Yardley BRM P153, the track was still a very high-risk proposition. Rodriguez was a driver. Emerson Fittipaldi. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 2. Seth Adamek. Hat seinen Frontspoiler verloren. Gold leaf loaded. Steht an der Box bereit. Vorhang. Ist jetzt Vierter, etwa 15 Sekunden hinter dir. loaded. Ist aus dem Rennen. Irgendwo in Streckenabschnitt 2. Ist jetzt Erster, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Ist jetzt Dritter, etwa 20